Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawu komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Tikulandireni mpingo wa Mulungu mama uno pa LCD iya lero tsiku la namba 21 ngati sindikulakwitsa. Tinayidikirira LCD imeneyi kuti ichitika usiku wa tsiku lapitali, ndipo ndinakhala pompo kudikira, koma mwatsoka mpaka kwandichera. Ndili ndi tulo tambiri chifukwa sindinagone, ndinali kudikira foni yocherachera, manambala onse amene timayenera kudina tinadina, ndipo imaoneka ndithu kuti ili pa online, koma sitinalandire zithunzi nthawi yayitali yonseyi mpaka nakudzacha mama wanu. Tsono imene ikugwira nditi ndachidziwa chifukwa nchakuti nthawi imene amatipatsa inali yogwirizana ndi nthawi imene timadikirira ya 11-12 usiku, koma zokambiranazi zikuoneka kuti mwazizizi angozisintha kuzipititsa kumalo ena owopsa kwambiri kumene sikumapitidwa wamba. Ndiye ndikupasirani LCD, zithunzi zikuoneka bwino, palibe chimene sichikuoneka, zonse zili pabwinobwino. Koma mu LCD imeneyi chinthu choyamba chimene chikundichititsa chidwi mpingo wa Mulungu ndi malo amene akukapangira zokambiranazi, malo odetsa nkhawa, malo ochititsa mantha. Sindidziwa kuti pali chipangano chanji chimene apanga ndi namtindi wa mamembala amene ati apite nawo kumeneku kukakhala pansi pa zokambirana zimenezi. Sindidziwa kuti chiwerengero chawo nchamtundu wanji, koma ngati malo awa awalola lero kuti kukafike anthu wamba ndi kuatcha anthu wamba, ngakhale kuti onsewo amabwera ku LCD amakhala kuti ndi masatanisti, ena mwa iwo amakhala malanki okwera malingana ndi kuzama kwa zokambirana, malanki apamusi malingana ndi kuphweka kwa zokambirana, wamba koma okhala komweko ku sataniki malingananso ndi kuphweka kwa zokambirana. Koma pali malo ena amene saloledwa kupita ku anthu wamba, ndikunena awamba koma okhalabe mchipembedzo chomwechi cha Satana kulingana ndi maudindo amene amakhalapo. Ndi malo awa lero andichititsa chidwi mpingo wa Mulungu mukhale pompo kuti timvere nawo LCD. Malowa ndingayambe ndikukufotokozerani kuti ndiba akamba kayeza malowa amene akukambira nawa, chifukwa zithunzi zimene ndikuziona apa ndi kubwera kwa anthu amene akufunika kuti akhalepo, koma ali pa tsidya la nyanja chifukwa adzikwera sitima kupita pa island imeneyi. Ndiye makanema apa akundionetsa pa tsidya pa Plum Island Animal Disease Center. Ndi ali padokopo, ndiye kuti amene adzikwera mmenemu adzikawakochezetsa pa Plum Island Animal Disease Center. Ndikuganiza kuti malo amenewa ambiri mwa inu mukuyamba kumva, ngati anamvapo awiri atatu zikomo, koma gulu lambiri liyamba kukhala kumva koyamba kuti kuli malo amenewa. Ineyo nyengo imene ndakhalako ku chipembedzo cha Satana ndidafikako pa Plum Island Animal Disease Center pamene ndimakapemphedwa kukasiyako mitundu ina ya ziwanda zimene zimayenda pamodzi ndi nthenda zimene zimabwera ku dziko lapansi
kudzera m'mavirus amene amachita chopangidwa. Koma ndinganene kuti pamene tikudikirira alendo oti apite pamalopa ali padoko, ena akukwera ndikuwaona, kukuoneka ndithu operekeza okhala ndi mabodyguard akuoneka, anthu amaudindo akuoneka kuti adzikwera mabwatowo apa kupita pamenepa. Ndi chidwi kwambiri kuti ndione kuti ni muyezo wanji wa anthu amaudindo ati kapena kuti apaphweketsa motani pa Plum Island Animal Disease Center kuti lero kukaloledwe kuchitikira zokambirana, mwina zosakhuza malowa koma mwina kungotsata malo amene akoza kukakambiranapo. Ndikupasani chithunzi pamene anyamata akukwera bwato ulendo pa Plum Island Animal Disease Center. Ndibakupatsirani kuti ku dziko lapansi lino kuli malo amene Satana Mdierekezi anawakhazikitsa ndi opsa kwambiri. Andikanena kuti ndi opsa kwambiri, ndikunena kuopsa kwa pa umunthu wathu osati koposa Mulungu amene ndikuntumikira ine ayi, koma mpoopsa pa umunthu wa dziko lino amene amakhala kuti ni makampu aziwanda well protected with demons. Asilikali achinenai zivuma, Karam Kathicha, Zimiki, mitundu ya wanda za asilikali amphamvu zimene zimateteza malo amene pali zofunika kwambiri kwa iwo ku dziko lapansi zimakhalako. Malo awa well protected. Ngati mukuuluka kuti simugwirisa ntchito mabwato kuti mupite pa Plum Island Animal Disease Center, mumatha kukumana ndi chipongwe mlengalenga chosadziwika bwino kapena kukusokezani. Maulendo angapo anthu akhala kukwera tindege ting'ono koma kumakapezeka kuti akanika kukatera umu, mwina akapezeka kuti ali mu UK alanda direction yoti akafikire pa Plum Island pali ziwanda zimene zimatetezapo. Now monga ndanena kuti ku dziko lapansi kuli malo opsa amene ali otetezedwa, lerolo ndikupasani malo awiri wokha. Tini malo amene amatchedwa kuti Area 51. Ndidafotokozapo, ngati sindinafotokoze ndidzafotokoza bwino. Area 51 ndi malo achitetezo cha nkhondo za ku America, koma ni malo amene chodabwitsa nchakuti ziwanda zimathandizanso kuchita protect malowa. Pomwepa ndi pamene pamapezekanso zolengedwa zija zimene zikulakalaka zitadzakhala ku dziko lapansi kumapeto a nthawi ino zakhale limodzi ndi anthu, zimene zimatchedwa kuti ma aliens. Ajaini yake andege zija zimatchedwa kuti UFO ndi amenewa. Komanso ndi omwewa ajaini yake azinthu zazikulu zobisika za mulengalenga. Malo amenewo ndi malo amodzi opsa kwambiri dziko lapansi amene ngakhale kuti kumakhala chitetezo cha asilikali a dziko la America, komanso kumakhala chitetezo chochokera ku ufumu wa Satana Mdierekezi chimene ziwanda zimapateteza pamalopa. Pamenepa mpamtima pa dziko la America kunkhani ya nkhondo, ndipo chisonyezo choti nkhondo zawo zimakhala zothandizidwa ndi ufumu wa Mdierekezi amachidziwa kuchoka pa Area 51. Nkhondo isitiyendera bwino amadziwa kuchoka ku Area 51, chifukwa malowa akamatuluka asilikali kupita ku nkhondo kapena mukapanga training kumeneko kukupasani zikalata zoti mukupita kuti mwamaliza skulu kuchoka pa Area 51, simumapita nokha, mumapita limodzi ndi ziwanda. Chilichonse chimene mukamapanga kumeneko mukamaliza ukaswiri umene munaphunzira, ziwanda zimachita take over kwinako kukumalizirani. Ngati muli ku field mukumenya nkhondo, mukugwirisa ntchito zipangizo zimene munapangani manja, ma aliens amachita intervene nkhondoyo ndi kumenya nkhondo spiritual war koma yakundima. Zimathandizira ndi ziwanda, zimathandizira ndi zolengedwa zina zimene nthawi zina zimakhala ndi kuthekera kosaoneka ndi maso kapena kukupasani mwayi woti muzione.
animal mawu amene area 51 ndi malo osankhawa kwambiri. Now pa umoyo umene takhala ku chipembedzo chimenechi kolingananso ndi zofunika zimene zinali ndi ife tinayitanidwapo, ndipo kamodzi kokha napitako pa area 51. Mukamapita mumasayinira chilichonse, ndipo bungwe limene lakutumizaniro limayenera kutenga ndalama kuyikiratu pambali zopereka ku mtundu wakwanu ngati compensation, chifukwa mukapita mungathe kubwerera kapena usabwerako. Ndipo ukamapita umapita at your own risk, kuti ndikapita ndikafa nokwere, ndikakhala ndi moyo nokwere. Koma amene akutumizaniwo amakhala akutenga risk ya compensation. Compensation imene mumazapasidwa, imene limazafunika lipasidwe ndi banja lako. Anthu akhala kupita ku area 51 osabwerako ndi malo opsa kwambiri ochititsa mantha. Ndikufotokoza kuti tili pa LCD, ndipo apa chimene ndikuona ndi chakuti alendo oyenera kupita kuzokambirana za lero akukwera mabwato kuchoka pa doko kupita pa Eastland Animal Disease Center. Chimenechi ndi chimene chikuchitika, ndipo zikuoneka kuti opitawa sanayambe panopa tikuoneka zithunzi, chifukwa zina kumationesa ngati akupanga reverse, ngati akubwereza za alendo amene ayamba kunyamuka kanthawi. Zithunzizi asanayambe kutipatsa kusonyeza kuti mwambo ukuku ndi kuti wasala pang'ono, ndayina iliyonse akhoza kutembenuza makamerawa kutipitisa mulumu imene kukachitikire zokambirana za lero za pa LCD. Kuchoka pamenepo mukachoka ku area 51 nati nditchula malo awiri. Malo achiwiri woopsa kwambiri ndi Plum Eastland, amayitcha kuti Plum Eastland Animal Disease Center. Pamalo pamenepa akunena kuti ndi pamalo posankhawa kwambiri, eni yakewo amayikapo mawina akayitchula kuti Plum Eastland Animal Disease Center. Amanena kuti monster, it's a beast from hell. Kutanthauza kuti pamalopa pamapezeka zinyama zimene zimakhala kuti zikuchoka ku hell, zimene zimati zikafa amazichita examine. Pa Animal Disease Center ndiye kwawo kumene amapangira mavirus, anthenda za mitundu yosiyanasiyana, kuti munthu akadwale chigodola, akadwale TB inachokera pa Plum Eastland Animal Disease Center. HIV inachokera pa Plum Eastland Animal Disease Center. Tizimvana zimenezi. Matenda ngati mashingles anachoka pa Plum Eastland Animal Disease Center. Matenda ngati HIV anachoka pa Plum Eastland Animal Disease Center. Ngati coronavirus anyamata ake anapita nazo zinthu zawo zosali kuchoka ku Wuhan, anazipitisaso pa Animal Disease Center, ndipo zinachoka pa Animal Disease Center ndikupita ku Wuhan kumene kunachokera coronavirus. It's the center of disease. Koma chodabwitsa kwambiri malo amene wakuopsa kwake nkwakuti kumatuluka zinyama unknown beast zimene zimangopezeka kuti zakocheza pa dokoli, zakocheza pa Eastlandipa, ndi amazikwakwaza ngati akuzichosa m'madzi chofaifa, basi nkuchiyika mulabu achiyeze achipeze kuti chili ndi mavirus yanji, ndi atenge mavirus amenewo achite spread ku dziko lapansi. Now zilombozo ndi zimene akuzitcha kuti monster, it's a beast from hell. Ndiye kufika kuti mufike malo amenewa si malo amene munthu umangofika kowamba. I visited nachitapo nabwerapo pamalo pamenepa kamodzi kokha, pamene timadzapereka mavirus, anthenda zimene zimayenda limodzi ndi mademons, anazifuna
kuti zikamikitidwe mix ni mavirus amitundu ina imene iwo angaitume koma ikhale kuti iyende pamodzi ndi ziwanda. Mwachisanzo ngati nthenda za khunyu zimene zimachita kuyikidwa mwa anthu pa mtundatunda, khunyu licha limapezeka kuti langomuyamba munthu at the age of 20-25 kupita uko wayamba kugwa, lochita kukonzedwa limene limakaphatikizidwa limodzi ndi mizimu yachabe imene imayenda limodzi ndi matendawa. Mizimu yachabe kwambiri, ziwanda zachabe, monga mitundu ya ziwanda za Ithapera kapena kuti Isabera, Kumura, mitundu imene imayenda limodzi ndi nthenda zimene zimakapita pa anthu chipatala nkulephera. Mumayenera kuzitumiza ziwandazi ku Plum Island Animal Disease Center pamene pali masatanisti amene amathandizidwa ndi devil kuchita mavirus ku dziko lapansi ndi kumabweresa nthenda mukuziona zambirizi, kuphatikizapo zimfine achina Ebola ndi anzawo amachoka pamenepa. Kolera ndi anzawo amachoka pamenepa. Akolona tawo nawo amachoka pamenepa. Nawo malo awa amene kuti kukachitikire zokambirana lero, kukuchitika zokambirana lero za pa LCD mpingo wa Mulungu, malo amenewa ndodesa nkhawa kwambiri. Tsiku lina tikamaza fotokoza za mavirus tizazama kufotokoza za Plum Island Animal Disease Center mpingo wa Mulungu, mmene ine ndikunena kuti Plum Island Animal Disease Center musachione kukhala chinthu chophweka, chifukwa chinthu chimenechi ndi chimene dziko lapansi silifuna kuti lidziwe, ndipo umene upawokha umakhala ukaidi ukaulula chimenechi. Chili ndi lamulo lokhwima ndipo ndi chinsinsi cha ku dziko lapansi kuti nthenda zimene timadwala iwo basonkumazipezera mankhwala. Center yake amayipanga kuchoka ku Plum Island Animal Disease Center. The monster is the beast from hell. Mpingo wa Mulungu, izi ndi zina mwa zinsinsi zimene safuna ukatuluka chipembedzo cha Satana kuti uzulule, ndipo amanena kuti ukanena zimenezi umayenera kuphedwa. Mwaichi pamene tikumvesera zinthu ngati zimenezi kuchoka kwa ine mtumiki Twaibu Ahmadu Hamid Ali, musamayiwalanso kundiikiza m'manja mwa Ambuye, chifukwa ndi zaukali zinthuzi komanso zili ndi kuthekera, zilinso m'malamulo awo kuti ndizotheka kuti boma likoza kukutenga kuno ndikukutumiza kuti ukalandire chilango kolingana ndi malamulo oyikidwa mu zinthu zimenezi, kuti sizimayenera kuululidwa chifukwa umakhala kuti ukulula zinsinsi zozama za ku dziko lapansi. So malo awa si malo amene mungaganizire kuti powatchula ungangoatchula chisawawa. Ayi, ndipo sadziwika. Munga ndanena kale kuti ndikuganiza kuti mmene ndikunena za Plum Island Animal Disease Center, ngati pamene mukumvesera audio iyi mulipo anthu 10, mwina akhala mmodzi amene anamvapo za malo amenewo. Zinsinsi za dziko lapansi, zakunsi kwa dziko kumeneku ndi kumene kuli kwawo kwa Nyamata Panado, kwawo kwa Nyamata Paracetamol, kwawo kwa Nyamata tikunenawa insulin, kwawo kwa Nyamata tikunenawa nthenda mankhwala amitundu amene alipo ku dziko lapansi, kwawo ndi kumeneko. Chifukwa the monster is the beast from hell. Chinyamacho, zinyamazo zikayandama kubweresa mavirus zofaifa, akazikwakwaza ndi kuzirovesa mu labu, zimayenera kutulusa mtundu wa matenda. Koma at the same time anyamatawa amayenera kupeza mtundu wa mankhwala umene uti ukathane ndi nthendayo. So it's the center of disease. At the same time it's the center ya drug. Chifukwa ndi kumene amavumbulutsidwira iwowa ndi amene amatumizano ku drug center kuti mupange mankhwala mtundu mwakuti kwatuluka virus mtundu mwakuti, koma ikatuluka amaisunga mwa chinsinsi
virus iji kuti isapite msanga, isaululike msanga mankhwala ake mpaka itaononga gawo la theka la anthu amene ingakhuze. Ngati nthendayi itapeza anthu 10 miliyoni amadzatulusa mankhwala 5 miliyoni ikamwalira. Akamalowako hafu inayi ndi pamene pamadzatuluka kuti tulusani mankhwala mtundu mwakuti apite akathandize, monga mmene tinaonera coronavirus kuti mmene amatulusa chithandizo ndi kuti theka la anthu mamiliyoni amene anamwalira mu nthawi ya coronavirus hafu yake itatha ndi pamene pamatuluka relief ya coronavirus. Mukudziwa ino mmene kumadzatuluka ma ARV ndi kuti 1/3 ya anthu amene anadwala HIV itamwalira, kakota kosalako ndi pamene pamatuluka madragi a ARV. It's a secret behind. So it's one of the secret society, secret place in the world. Chifukwaso chakuti ili padoko, ili pa island, ili pa chirumba, mwanjira ina ndiye kuti ndi pansi pa madzi pamene pamatuluka zinthu zimenezi ndi kuyendesa chinthu chimenechi. Satana is the king and the leader, and the king amene amayang'anira ponse papa ndi mtsogoleri ndi mfumu at the same time, mwini wake wa chinthu chimenechi. So to release the information yochokera kumeneko, malamulo akunena kuti munthu yakuyenda kuti kumangidwa akaponyedwe ku Guantanamo, ngati sakamangidwa aphedwe. Ndipo ndi lamulo lokhazikika kwambiri pa article imene mukayipeze mu article ya WHO, World Health Organization. Mukapeza kuti mu machata a WHO mukapeza kuti mapino ena 16.1 kapena 402 mukapeza kuti muli malamulo ochitidwa pini menemo amene akunena kuti munthu akaulula izi dziko limtenge ndipo limange limuphe. Si chinthu chimene munthu ungangotchula wamba. Kwa nthawi mwaona kuti sitimachichula chinthu chimenechi. Now, the Plum Island and Animal Disease Center ndi amodzi mwa malo owopsa kwambiri dziko lapansi kumene Satana kunagona mtima wake. Mukudziwa kunena kuti mamiliyoni angati amene amapita kuza umoyo, ndipo kuti chipatala chinatsala pati. Mwanjira ina mukapezanso kuti ndi chifukwa chani zipatala zambiri za ku dziko lapansi zimamangidwa ulere ngati donation, ngakhala China cha ndalama komweko. Mukapita ku America mukapeza kuti boma la America ngati lili ndi zipatala 52 ndingoyerekeza, mukapeza kuti zipatala 50 zimene boma la America linamanga, mukapeza kuti zipatala 5 zokha anagwirisa ntchito za ndalama zawo, koma zipatala 45 ngati zilimo mu America mukapeza kuti it's donation from where. Popeza ku America kumene fete malandira zithandizo, tiyeni mupite ku China. Mukapeza kuti kuli zipatala, koma mukakayang'ana zipatala zimene mukazipeze mu China ngati zipatala zili mu 100 mukapeza kuti zipatala 70 ndi donation. Yachoka kuti pakuti ife chipatala tina chochi amatimangira ni ma Chinese. So ndika system kapakokha kazipatala kuti kama chitidwa donate from where. There is secret behind imene kuchoka ku Plum Island and Animal Disease Center. Nditayima pamenepo mpingo wa Mulungu chifukwa sopano zithunzi zikundionetsa alendo amene akuoneka pa khonde pa chipatala chimenechi, pa khonde pa Plum Island Animal Disease Center. Ndipo zokambira nazi zikuchitikira outside chipatalachi, outside malowa ali pa khonde pa ground. Ndi pamene ayika tent yaikulu kwambiri imene ikuoneka chakundima pang'ono, ndi kumene ayika ma screen kuti ena mwa alendo amene sabwera alankhule pa Zoom mwachisanzo ngati Papa akuyena kulankhula pa Zoom, Black Pope alankhulanso pa Zoom. Ndikuti tili ndizokambirana lero zodetsa nkhawa kwambiri. Mpingo wa Mulungu takhalani pamenepa kuti timvere limodzi. Ndakusiyani mmalere choncho, tsiku lina tidzabweranso
ndikufotokoza in detail za Plum Island Animal Disease Center kuti kodi kufika lero ndi mavirus amtundu wanji amene akufuna kuwapanga release mu 2024 ngati tidwale nthenda zoopsa zichoka pa Island Animal Disease Center, Plum Island Animal Disease Center. Tikunena pano pamene timaunika pamenepa sabata yathayi panaoneka kuti munyanja mwatuluka mamonster beast ofaifa ochokera ku Hero okwana 4. That is nde kuti chinyama chilichonse akachiyeza achipeza chili ndi virus, ndipo that virus zikuyenera kuchitidwa release mu 2024. It's a secret, ndanena kale ndisoweka chithandizo chanu. Mpingo wa Mulungu tione kuseli, tione zokambirana za lero ku LCD. Musaiwale mpingo wa Mulungu kuti ndi dzuloli limene ndimaperekera zofotokoza. Dzulo tikuyenda pa ulendo umene ndimafotokozera kuyankha funso la Black Pope. Ndinafotokozapo kuti mukati Black Pope ndiye kuti mukunena kuti dark side of Catholic Church. Ndiye mmene ndakhala panomo monga ndanena kuti Black Pope wayikidwa pa ndandanda yolankhulapo, kuphatikiza papa alankhulapo, koda aliko uku kayalankhula pa Zoom koma timva nawo ndipo ndifotokoza ngati apasidwe mwayi wolankhula. Now chokachi chakuti kuli Black Pope ndiye kuti nkhani imene ikukambidwa kumeneku ikukhuza dark side of the Catholic Church. Ndinanena kuti mukati Black Pope ndiye kuti mukulankhula kuti it's a symbol of the church, kapena kuti is a symbol of dark side of Catholic Church. Mpingo wa Mulungu tidafotokoza masiku apitawa kuti chimene chichi nchirombo. Mwa njira ina tikamanena chirombo choopsa ku dziko lapansi pa nkhani za uzimu timakhala tikunena atsogoleri kapena kuti mtsogoleri wa chipembedzo cha Roman Catholic. Sindidziwa kuti amene tikupembezabe pansi pa chimenechi tikamamva nawo izi timamva bwa. Musamayione side imeneyi kuyipanga underestimate. Ndibwereze, don't underestimate mukamayang'ana za Catholic. Don't underestimate mukamayang'ana za Papa. Mind you be careful. Mind you be careful. Ngati dziko lapansi litu lifike po liwawa chifukwa cha mani ameniwa, chifukwa cha dark side of Roman Catholic Church. Ngati dziko lapansi litu lisinthe zonse zimene aneneri akunenazi, ngati kubwere ma digital money, ngati kubwere ma microchip, ngati kubwera ma passport a digital, ma driving license a digital, zonsezi zimene mukumva kuti zibwera chifukwa cha dark side of the Catholic Church. Chifukwa amenewa ndi amene akuchita lead dziko lapansi underworld. Tikamayang'ana tisayang'ane ngati tikuyang'ana achemwali nanjirimu nzombamu mu 23 ayi. Mukamayang'ana amenewa musakhale ngati mukuyang'ana akolo anu kunyambadweko. Don't underestimate. Amenewa ni mabeast. Chimene ndi chilombo cha zinthu za uzimu komanso cha dziko lapansi. Mukamayang'ana chithunzi cha Daniel chapter number 2 kapena masomphenya a Daniel amene akutionesa fano loima, mukamamva za kumapazi ndiye kuti mukumva za ulamuliro wa chitsulo osakanikirana ndi dongo mubwerepo mwepa. Ndi nkhani yopweteka kwambiri. Chisauso cha dziko lapansi chichoka pati dark side of the Church of Catholic Church. Tamverani. Mukamanena kuti kutsogolo kuno kubwera climate change imene iti asinthise anthu masiku ompembeza Mulungu, ichoka kuti dark side of Catholic Church.
mukamamva kunena kuti kukubwera njala ku dziko lapansi ndipo njala ifika povuta ikuchoka kuti dark side of the Catholic Church. Sakumva wanthu. Mukamamva kuti maphunziro akusintha akubwera mtundu wina, kusintha kumachoka kwa ndani? Dark side of the Church ya Catholic. Ndikunena bwanji chifukwa this dark side of the Catholic Church imene kuli Black Pope, musayiwale tanena kuti Black Pope amene ndiye mfumu ya majesuiti imene inachitidwa found ndi Loyola, Ignatius di Loyola, kuchokera ku Loyola City mkatikati mwa Italy. Now this Black Pope is the head of the Roman Catholic Church. Yemweyi ndi head wa dziko lonse lapansi, amagwira ku political komanso ngakhale ku religion. Chipembedzo ndi ndale amachita hodi ndi Black Pope amene lero ali nawo ku LCD ku ali ndi zokambirana. Pamene ndikufotokoza pano zithunzi zayamba kuoneka, akumuonetsa akukhala pansi ndipo adula pakati ka bokosi linali kwakhala papa amene tikumva lero ali wa pampando wa lero, akuoneka pa Zoom apo. Ndikuti uku sanabwere nawo, akuaonetsa mmakomo mwawo, akukoka mipando akuyika, koma uyu akumuonetsa ali ku secret archive. Ndipo chi-uniform chimene wavala chi-uniform cha devil. Lero tikumudziwa ucha sanavale chithunzi chimene tikumudziwa nacho chichayi, koma atudo sosa zimene wavala lero wavala ngati wavala maonekedwe a Lucifer. Chinchira chikuguzidwa, nyanga zikuoneka, wavala cha black red wayika pa mimba, komanso wanyamula satanic fork. Ndikati fork ndiye tikunena ka saini kachakama kala mu timu ya Chelsea komanso ya Man U. Koma mwina ndikasiya zonsezo zithunzi ndinatumiza zulo zimaoneka papa akusogozana ndi zithunzi cha Satana, mumpeza kuti wina wanyamula ngati chibenesi kakani ngati chinyanga cha nyanga zitatu. Imeneyo ndi imene imachedwa kuti satanic fork, ndi imene akuoneka nayo pano. Ngati kubwere miliri yotikhuza anthu ku dziko lapansi yochokera kwa Satana ndi Yerekezi, ikubwera chifukwa chachani? Dark side of Catholic Church, mpingo wa Mulungu. Pamene makosanawa akukonzekera kulowa tsopano mchipindamo, ambiri ayo alowa mmenemu, ndipo adakalowabe kulowa mu holo limene kukhala panja pamene apanga malo oti akumaniranepo. Chifukwa lero sakuchitira mu holo koma panja, mwina chichewa ndizigwiritsa ntchito ngati holo pokanika kufotokozera bwino, koma sali mu holo ngati chinyumba, ayika matenti panja, ayika matenti panja. Chifukwa ndanena kale pokufotokozerani kunena kuti Plum Island Animal Disease Center simalo awamba, munthu sangalowe muchipinda chimenechi wamba. Mwina anthu awangochita mwayi kuchiona chipupacho, koma mkati sanalole kulowa. Ine ndinadziwa ndithu kuti simalo wamba amenewa, sangalowe akabwadwa akapuntha bwiye alowe nawo mmenemu. Ayi, ni malo osausa kwambiri, ndi pamene pagwirizizika dziko la matenda ku dziko lapansi, dziko la miliri lagwirizizika pamenepa. Mankhwala onse timamwa agwirizizika pamenepa, matenda onse timadwala agwirizizika pamenepa, zipatala madokta onse tagwirizizika pamenepa, ma scholarship okapanga za medicine chanchani tagwirizizika pamenepa. Ndiye eni yake a dziko lapansi kuseli kwa dziko amene amayang'anira chigawo cha matenda komanso mankhwala. Ndi nkhani yosausa kwambiri, malo olemera ndi nzeru za ziwanda ndi Plum Island Animal Disease Center. Sono lero mmene kukuchitikira msonkhano sangalowe wamba umeneko, sangalowe wamba chifukwa kuli well protected. Kupita chisawawa ena samabwera, ndi kuthekanso kuti mwina ena apa sangabwerere kwawo.
ndi malo ochititsa mantha. Mukamapitako, you go there at your own risk. Ndiye tikuona kuti Arturo Suso akuoneka mchipinda chimene wakhalamo. Ndipo ndikayang'ana bwinobwino pang'ono mene ndimalankhula ukumu, ndimaona chithunzi china chofanana ndi kolido, kukhala ngati kuti si nyumba mwawonso mmene alimo, koma ndikutheka kuti ali ku St. Peter's Square ku ofesi nkhani yosausa. Tikamanena za chikatolika, don't underestimate limene ndi boma limene likuyendesa dziko lapansi, zimene Mulungu anaulula kwa Danieli zaka zambirimbiri zapitazo. Sichizaphonya ndipo chidzakhala chomwecho. Mufune kapena tisafune, masomphenya a Mulungu adzaina kukwaniritsidwa, ndipo zimene Mulungu ananena zizaina kuchitika. Palibe munthu amene atadzakule mtima kapena kukula mtima kapena kukula nyanga kuti angatsutse. Ndi mphamvu zanji tingatsutsire uneneri wa Mulungu? Palibe. Zimene akuona Yohane pa chisumbu cha Patimo ndi zimene akuona Danieli pa chisumbu cha Patimo, kunena za masiku akumapeto, za ulamuliro wa boma losausa kwambiri, lomakhala ndi mkazi okwera pa chirombo. Malingana ndi Chivumbulutso chapter number 17, ufumu osausa wa nthawi itaponda ino ukuyenera kutenga ulamuliro wache ndi kuchita zochita zawo pa dziko lapansi komanso pa ana a anthu. Tikakamira osalapa, tikakamira osatembenuka mtima, ndikunena kuti izi zinzabodza, koma zotsatira zimene zikuyenera kumpeza munthu ngati tidzakhala ndi moyo zidzatipeza. Chifukwa ndi ulosi, accurate prophecy. Ndimene tikuona leroyi, chirombo chikutuluka pa madzi, chirombo chikutuluka pa mchenga. Tikuona zilombo, chirombo chosausa kwambiri tikuchiona panochi, chimene chikuyena kulamula dziko lapansi. Lerotu zokambirana za ku LCD, Black Pope alipompo, komanso Papa oleroyi tikumuona alipomwepa, phatikizapo atsogoleri. Chithunzi chikuoneka kuti chikundionesa Joe Biden ali kukhomo kwawo ku dziko limene alilo, kukhala ngati kuti mwina akhoza kulankhulanso, kati salankhula koma ndiye kuti ali pa meeting ipa. Ndikuti tikayang'ana pa zithunzi zimenezi za Zoom zimene zikuoneka pa screen imene ayika panja pa room ya Plum Island Animal Disease Center, chikanema chawocho chikuonesanso zozumula zimene zizikambidwa, zimene amene sanabwere kuno adzilankhulira ali kukhomo kwawo. Mpingo wa Mulungu, ndilole kuti kanthawi kameneka tiyambe kupereka lina mwa lipoti la zinthu zochitika mkatikati mwa chipinda chimenechi cha malo awa a Island, Plum Island Animal Disease Center. Zikungooneka kuti sinkhani zimene zikambidwe ngati mmene inu ndine tikuganizira, koma chochitika pano chikuoneka kuti chikhuza zokambirana ziwiri. Zokambirana zoyamba zimene zikambidwe mu lumu imeneyi zikhuza cholengeza chimene walengeza Papa. Pamene tikuyang'ana dark side of the Catholic Church, tikudzidziwa chimene chinalengezedwa dzulo. Now, pano mundilole kuti ndimvetsere, chifukwa alowa anthu mkatimo. Ndiye timvetsere kapena kuti ndikutengereni mkati mwa chilumba chimenechi cha Island Animal Disease Center kumene kukuchitikira LCD ya lero. Payikidwa banapo LGBT kusonyeza kuti nkhani zimene akambirane mmenemo ndi za magay. Ndiganiza kuti muitanowu ukukhuza cholengeza chimene Papa walengeza cha maukwati kapena kudalitsa kuchoka ku chipembezochi kumene kudzichitika pakati pa onse amene ali mchipembezo, kuti akhoza kukwatitsa maukwati amuna okauka kapena akazi okauka. Mpingo wa Mulungu chikuoneka chimenechi
kuti chikuchitika. Koma mmene akulowa mulumu imeneyi ndikuonamo utsi umene ukuyamba kuoneka pang'ono mmene ndimalankhula muja. Ndimaganiza kuti ndikufenta kapena ndikusaoneka bwino kwa zithunzi za live zimene ndikulandira pa foni pangapa, koma ndapeza kuti ayi sizili choncho. Chimene chikuonekachi ndi utsi umene ukufuna udzadze mchipindachi, ndipo ndikunena pano wakwera kufikira kuti nkhope za wanthu tsopano sizikuoneka, muli smoke. Ndiye apo pambali mene ndimafotokoza apa ndinaona dzina la malo apanjawa amene akukumanawa analitcha kuti smoke filled room. Ndiye ndikuona kuti pamawu akuti smoke filled room ndiganiza kuti ndiye kuti smoke uyu ndimankanika kumutanthauzira, koma tsopano ndiye kuti mutu mwanga muwabwera akukhala ngati kuti ndi smoke wautsi. Smoke wautsi chifukwa lumu ija ndizoona yachidwa field yonse yadzadza yonse ndi utsi mkati mmenemo. Ndipo pakadali pano ndekuti tikuona utsi uli panja pakatempo kameneka kamene ayika panjaka. Tsogoloku wayamba kuchoka kuonetsano nkhope za wanthu, ndekuti utsiwu ndi wochita kupanga komanso ndi wakanthawi kochepa. Tionerereni utsi umenewu mpingo wa Mulungu kuti uyenda mmotani. Chikuoneka kuti ndi chiutsi chimene chadzadza mu rumu yonseyi, ngakhale kuti kumene kwayambira kuchoka utsiku kwayamba kuyera, koma kumbuyo kuno kukuonekabe utsi. Tiyeni kanthawi kameneka ndiyembekezere pang'ono kuti ndisakupasireni kanthu, kuti tidikire tione kutha kwa utsiku. Zikomo kwambiri mpingo wa Mulungu. Pamenepa tikuona kuchepa kwa utsi, ndipo tsopano utsi uja wakanganuka. Titayima kaye pang'ono kuti tionerere tidziona zenizeni zochitika mkatimo. Anthawi zambiri pakakhala utsi umenewu, pamene pakuchitika meeting za chipembedzo cha Satana, mumakhala kuti mukukondwerera kapena mukukumbukira kapena mukupereka ulemu ku mizimu ya maheroes amene anali mchipembedzo chimenechi cha Satana. Mwachitsanzo, utsi umenewu umaoneka pamalopa kuti pakadakhala kuti amenewo ali ndi moyo ndi amene akadakhala nawo m'mipando yawo. Ndiye kuti utsi uwu ukuoneka kuti ukuchita chikondwerero, ukukumbukira Aleister Crowley, Albert Pike, Henry Cruzen, Benjamin Zintar, Mahamud Hamid Mahamud, Ziami Dani, Rasul Ibra, Jamal Nahimu, Austin Zebede. Wow. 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 Pali mayina pano amene akupitirira kuonekabe kuti akukondwerera cholinga cha utsiku. Monga ndanena kuti utsi umenewu amatuluka pamalo umakhala kuti sukutuluka wamba, koma uli ndi zolinga zace. Mpingo wa Mulungu, mundilola kuti zolankhula zimene tikupereka lero ku msonkhano ichi cha LCD
ndikakwanitsa 1 hour ndidula audio iyi ndikuyikanso kutchera kwina. Ndikutheka kuti ndikamayika kutchera kwina ndikhala kuti ntaphonyapo kanthu kena kuti ndibwererenso pakulengeza, chifukwa introduction yokha kapena zochitika zokha zokambirana zisanayambe ndikuona kuti tikuthamangira ku 44 minutes. Choncho ndekuti audio iyi ikhala yaitali chifukwa zokambirana zauku sitinazimve kuti akambirana chani. Komabe ife ngati mpingo wa Mulungu tiye tikhale ndi chidwi ndi kumvesera. Mayina achulidwa, mayina aonedwa acholinga cha utsi uja. Tsono chipinda chatsegulidwa, nditero kulankhula kwake kapena nene kuti pabwalo paja atsegula pamene akhala paja malo amene awatcha kuti smoke filled room. Ndiye tsopano akutionetsa zochitika za pamalo pamenepa. Choyambirira chimene tikuona ndichoti tsopano kamera yayamba kuonetsa anthu amene ali apampando amene ati atenge mbali. Kutsogoloko kuli mipando ndikhulupirira kuti ndi amene adzilankhula kwambiri. Kuli Jamali Hill, Layana Love, Eric Pinkett ali kumaloko. Komanso mmene ikuonekera lumo yonse ndekuti kwadzaza ndi ma high fashion, high lifestyle, komanso nkhani yosausa kwambiri, chifukwa mmene ndikufotokoza zimenezi ndikuona Lozina Kinka akupita kubwera momaliza. Koma pandipiti umene akuyenda Lozina Kinka ndikuona ponso mayina a anthu amene akubwera nawo mu msonkhano umenewu, amene asogozana limodzi ndi Lozina Kinka. Tikayang'ana patsogolo pa Lozina Kinka ndikuonapo anyamata awiri ooneka marastafari osati ngati koma marastafarian ndamene anyamula chifukwa ali ndi mbendera nkhosi ya Rastafaria. Koma chimene anyamulachi ndi chibana chimene chalembedwa LGBTQ, kutanthauza kuti zamagay. Ndipo amenewa mmene akulowa limodzi ndi Layana oyimba Edija Palishi ndi oyimba amenewa. Romero Mira ali pomwepo. Taero Hopkins akuoneka kuti ali mbuyo mwakemo. Ndikuonanso Vicente De Paul, Jeremy Mike, Nadia Aderey akuoneka kumeneko. Pamene akuoneka anthu amenewa akakhala pansi, ndikukumbukira kuti kagulu kameneka kamakhala mu secret society. Mpingo wa Mulungu pali magulu amene amayimba kukamachitika zokambirana za ku secret society, nawonso amenewa amakhala kuti ali mu gulu la secret society. Pali oyimba amene amawatcha kuti ma secret society singers, amene mumayitana kuma functions azinthu zobisika kuti akakusangalaseni, akakuyimbireni, akakhale kumeneko. Anthu amenewa kawiri amakhala kuti ndi magay ndi ma lesbians.
amabwera ku misonkhano imeneyi. Now chifukwa chakuti zokambiranazi zikuoneka kuti nkhani ya uge ikambidwamo, ndiye kuti nchifukwa chake awawanso awayitana ndi kuwapatsa mwayi kuti akhoza kubwera nawo panja pano pa smoke room. So pachifukwa chimenechi tikuonabe kuti kubwera kwa anthu awa abweranso kudzayimira nkhani ya chipembedzo chawo cha uge. Ndiye kuti nkhaniyi ikukhuza cholengeza cha dzulo chimene walengeza Papa. Ngakhale sinafike mkati kuti akunenanji, koma ganizo limene lilayamba kundipeza chifukwa cha kagulu kamene kakupezeka mwachisanzo Romeo Mira. Uyu ndikumukumbukira muzokambirana za chipembedzo cha Satana m'masiku amene tisanatuluke. Anabwerako ku mafunction athu, Vincent Paul anabwerako, Jeremy Mike tinakhala nayenso, Nadia Aidere tinakhala nayenso. Koma mmene anthu amene wakukhala pansi kumbuyo kwawoku kukulowanso oyimira a Big Five Secret Society. Big Five Secret Society tikunena kuti mabungwe 5 achinsinsi amene amayendesa dziko lapansi abwera nawo kufika nawo kumeneku kuchipinda chimenechi kapena kuti kumalo awo amene tikuwatcha kuti Plum Island Animal Disease Center. Kodi ma Big Five amenewa ndi ati? Tikuona kuti patsogolo penipeni pali Freemasons. Gulu la Freemasons ndi gulu la Secret Society lapamwamba. Mumayamba ndi one Big Five Secret Society, mumayika ku Freemasons ndipo ndamene atsogola ma Freemason. Komanso pa number 2 pawo pali Illuminati, imene inso ili mu Big Five ya Secret Society. Akubwera nawo kuzakhala nawo pazokambiranazi pamene pa Plum Island Animal Disease Center, pamene pali LCD ya lero. Tamverani. Gulu number 3 limene likubwera pambuyo pa Illuminati ndi the Bilderberg Group. Ndiye kuti pamenepa akutipasa ma top 5 secret societies. Mpingo wa Mulungu tikamanena za top 5 secret societies sitikunena za zinthu za masewera. Amenewa si anthu achibwana akamapanga zinthu zawo ku dziko lapansi. Ndipo mmene amayendesera zinthu zawo za Satana amenewa tikadakhala kuti anthu a Mulungu timayendetsanso ndi nzeru za Mulungu koma molimbika ndi kuyikapo mtima ngati mmene amapangira anthu amenewa, dziko tikanalitembenuzira kwa Mulungu lonse, chifukwa these guys they are serious pa ntchito yawo. Samapanga zinthu za masewera, sayesera, samayika kuchibwana, amalemekeza malamulo amene amapatsidwa kuma Secret Society awowa. Ndiye pano tikuona kuti the Bilderberg Group lili pomwepo. Komanso gulu number 4 ayikako gulu limene akulitcha kuti Elder of Skillful and Bones. Apapa ndi elder wa akulu mchichewa, Elder of Skillful and Bones. Gulu limeneli ndi top secret society la kudziko lapansi lilipo. Mukamaka yang'ana magulu 10 achipembedzo cha Satana amene amachita rule the world. Bilderberg mumaipeza, Elders of Skillful and Bones mumalipezanso. Number 5 kulika gulu kamene ndikovuta kwambiri sikapezeka pawamba ka secret society kameneka amakacha kuti the Scalabanian kapena kuti Scalabanian Senior Society. Scalabanian Senior Society ndi gurupu nalonso paloka la chipembedzo cha Satana imene ndi secret society amene amayendesa nawo dziko lapansi. They are powerful and the influencer wazinthu zambiri ku dziko lapansi. Amenewa ndamene amathandizira ma design andalama, zithunzi zimene zimakhala pa makobiri adziko lonse lapansi, zithunzi timayika zija
amenewa amayina kuchita spulufu kapena kusainira amenewa ndi last signature yomaliza kuti chimene chitakhutira chikhale ndipo chimayimira chakuti kuchipembedzo chathu. Simungangoti bola njovu mwaitenga ku national park muyika pa nyama panu pa ng'ombe pa ndalama panu ayi asakupusiseni imapita ku amati the Scarabians Senior Society. Scarabians Senior Society sawa mbayi ndamene amadziwa matanthauzo amafulagi amayiko mwathumu. Tidzakambirana bwino amenewa tizapeza kuti ndi omwewa amene anayika kagulupu kakang'ono ku dziko lapansi kamene kamayimiridwa ndi masimbo ochokera mu three finger of death. Ndi tizazama tidzaona mbendera za zipani malogo ndanzawo the Scarabians Senior Society alikonko. Zokambirana zimene zikuchitika lero tionabe kuti pali anthu amene abwera mu msonkhano umenewu. Mpingo wa Mulungu mundilole kuti ndidule audio iyi kuti ikakwanike kuzungulira m'mafoni mwanu ndiye ndiyambirenso.